Itu kalau masalah kuliner itu bamacam-macam ya. Ya. Kalau di Guguak ko randang duto. Ya. Ya, cubadak tu nyo randang seperti dagiang bantuak ya. Ya. Ha, itu kebiasaan urang Guguak dulu asa baralek, ya, pasti ado itu. Ya. Beko nan dagiang siang lo, ya, aponyo. Itu manjadi kuliner tradisi tu. Sudah itu, ciek lai di Guguak ko ado layu-layu baturiah, kini dak ado lai lah. Ya. Itu satu-satunyo, kalau ampiang tu seluruh urang pandai tu. Ya. Tapi yang di Guguak ko ado duo tu lah, randang duto ciek, dan kemudian tu, namo tu, layu-layu baturiah tu. Ya. Itu satu. Jadi cukuik banyak nan ciri khas Pernagari, ya, Cik? Nah, Pernagari. Ya. Sudah itu yang ciri khas urang dari apo, di Silayo tu, pangek cubadak. Ya. Disaik nyo mipih-mipih pangek cubadak tu, itu memang rasa tersendiri lo tu. Ya. Ha, tapi kalau masakan kuliner urang Cupak, itu kalio dagiang, dak ado tandiang, dan lidah den sendiri mauji. Iyolah. Dak ado tandingannyo. Kalio, ya, Cik? Ya, nan dak randang lo. Kalio dagiang, kalau randang banyak urang nan hampir sama. Iyolah. Tapi nan kalio dagiang ko alun ado lai lah. Cubolah. Cubolah pai makan ka rumah makan nan lain. Nan ciri khas urang Cupak tu, nan kalio dagiang tu, itu dak alun ado lai nan lain pandai ni. Jadi, cukuik banyak ya, Cik? Jadi beda-beda nagari tu ado aponyo masing-masing ya. Tapi kalau secara umum randang, model paniaran hampir ado satiok nagari. Ado satiok nagari. Ya, ado sabagian tokoh adat awak mangatokan bahwa paniaran ko kapalo kue secara tradisi, kemudian randang kapalo jamba. Ya. Jadi itu mungkin kayak, anu, adaik salingka nagari lah nah yang membedakan. Itu adaik salingka nagari yang membedakan. Tapi yang kuliner nan berkelebihan tu, ya, itu ado ke apo masing-masing. Kalau di Guguak tu, pertamo randang apo, nan kaduo layu-layu baturiah namonyo. Layu-layu baturiah tu sahinggonyo 3 bulan dak rusak deh. Iyolah. Misalnyo dibuek bulan puaso, bulan haji masih lamak je dimakan lai. Ha, itu bahan utamo dan bahannyo sipuluik mudo. Layu-layu baturiah tu, Cik? Ya, sipuluik mudo. Kalau bahaso urang di Cupak ko galu-galu baturiah namonyo. Iyolah. Dari sipuluik mudo tu dituai, ya, kemudian dirandang, sudah itu ditumbuak, lah jadi bareh, diulang tumbuak baliak. Mirip seperti tapuang. Ya. Kemudian dimasak jo luo. Ya. Ha, diaduk jo luo. Ha, di alasuang tu dipadek jo apo tu, jo alu. Nah, ya, informasi-informasi di ko sabananyo sangaik paralu bagi kito untuak maangkek ka muko, ya, Cik. Capek carito, nan tarakhir masalah ubek-ubek, ba kiro-kiro urang di dalam wilayah Kubuan Tigo Baleh ko tentang ubek-ubek, Cik? Atau tetap mangacu ka konsep-konsep dan samo di berbagai daerah nan ado di Minangkabau secara lebih luas? Kalau dibandiangan jo apo ya, terlalu banyak di awak di Kubuan Tigo Baleh ko ni. Masalah ubek-ubek. Masalah ubek-ubek. Karano alam tumbuahannyo cocok ya. Ya. Berarti kalau yang lain tu misalnyo takah cindaro kecek urang awak, itu si jangkang kecek urang Paninjauan, si tungkek kecek urang Abah ka timur. Jadi itu barang tu ciek tu. Ya. Itu urek itu tu kan talalu kuek tu, apo no, energi kelaki-lakian itu. Ya. Itu tu ubek tu buliah termasuk khusus itu apo. Iyalah. Tu daerah awak yang paling banyak tu. Oh, di ma nan ado tu, Cik? Banyak di siko. Di nagari awak ko banyak ko, sampai tu ka daerah Gunuang Talang tu. Iya. Tu buahnyo langsuang nyo jua urang ka pasa untuak digulai ko. Kasumik basonyo. Oh, kasumik, ya. Ya, kasumik balongkiang nyo itu jo baru tu. Cindaro itu jo baru tu. Nyo tumbuahnyo tinggi di ko, urek sampai ka bawahnyo tumbuah jauah tapuang leteh. Iya. Tu barang tu. Nah, kemudian yang lain, Cik? Nan lain, nah, tu mungkin persamaan ado itu, kawin kudu tu mungkin ado tiok nagari kan. Iya. Takan aneh ko sagalo macam ado tiok nagari tu. Iya. Tu nan ciek lai tubo lalek. Ko tubo lalek ko agak tamasuak langka, masih urang awak yang tahu lah. Iyalah. Itu ubek caciang tu. Kalau paruik-paruik ndak enak ko sagalo macam, ko ndak pernah makan ko sagalo macam, Ya. Dirame tu jo asam tu. Tu ubek-ubek yang apo, di daerah awak ko ado. Tubo lalek ya, Cik. Lai masih banyak di daerah awak kan? Masih di daerah awak masih banyak. Tu tamasuak urang lain ndak pakai doh. Iyalah. Dek urang tubo namonyo, Nan tubuah lalek tu, dek urang tubuah sawah, dek awak babeda antaro tubuah sawah jo tubuah lalek. Iyolah. Tapi kalau ubek-ubek yang lain tu mungkin ado persamaan yang lain. Jadi ado duo nan agak khusus manuruik sapanjang pangalaman Pacik, kayak Pacik. Iyo. Partamo, Urek kasumik. Urek kasumik, nan kaduo tubuah lalek, ya. Ya, tubuah lalek. Ha, tu. Ha, tu ado ciek lai. Umbuik sigando ko di urang ndak jadi ubek doh. Umbuik sigando yo, Cik. Ya. Ah, tu ubek a tu, Cik. Itu labiah kancang buah sigando tu dirameh jo karambia untuak mamacah kencing batu. Atau memang kalau keteknyo paso kalua. Iyo. Ha, dicampua dengan urek lalang. Ha, kalau urek lalang ko labiah tahu urang ko. Iyo. Ha, tapi nan buah sigando ko ndak tahu urang doh. Ha, itu lah kambali didapon urang ndak tantu urang baso itu ubek doh. Iyolah. Ah, tu ciek lai buah kasumbo. Tu dak tahu urang baso ubek tu doh. Tu ubek a tu, Cik? Itu paling kancang paredak gulo. Buah kasumbo, ya? Wah, takah buah rambutan masak bantuak buah, tapi nyo tanam-tanam urang mirip-mirip bungo tu, di taman-taman nyo tanam urang tu. Urang dak tahu sobek tu lah. Ah, pangah molah tu, Cik? Pangolahnyo tu digiliang isi dalam tu, sabih sirah-sirah tu. Iyo. Digiliang, ah, tu dirandam jo aia angek. Tapi, Iyo. Ah, tu pangolahan ubek. Jadi antaro ubek-ubek ko, Cik, ambo kan kini jo barapo urang profesor di kan, mudah-mudahan iko awak balanjuik bakambang. Jadi, awak cubo maangkek dan mamatenkan informasi-informasi ko, Cik, dan mangolah untuak lebih hal yang modern. Sabab walaupun baa ka baa, samakin maju ilmu kedokteran, persoalan-persoalan kesehatan ko semakin rumit, dan bahkan ado orang-orang medis lah mangaku bahwa mereka lah tak sanggup menghadapi berbagai macam penyakit gitu. Jadi, awak berharap, saketek yang terakhir, tentang covid ko, Pak Cik. Ba pandangan Pak Cik tentang covid ko, dan apo mungkin kiro-kiro sacaro kearifan lokal kito menyikapinya? Itu ya. Kalau nan apo, mungkin juo tu, daun, a namo ko, sungkai. Ya. Ha, tu bisa mangatasi itu. Nah, Ya. Sudah itu kemudian minum-minuman, ko, ado aia karambia, minuman apo tu. Ya. Itu sabananyo panyakik covid ko. Ya. Namonyo yang berbeda-beda kan. Ya. Dari dulu kito ko kan pernah taruih juo mandapekan panyakik wabah namo ya. Ya. Barapo banyak. Cuman lamo-lamo bako ado penemuan-penemuan dari ahli-ahlinyo. Ya. Cuman sabananyo panyakik ko tetap di ado. Jadi yang covid ko itu mungkin sajo sejenis wabah yang nan lah berlalu juo. Cuma namonyo yang berbeda dan reaksinyo yang berbeda. Ha, bek nan manusia ko apabilo lah banyak doso di muka bumi, itu akan diagiah cobaan dek Tuhan. Iya. Ha, barapo banyak dari dulu tu, ya lah. Iya. Yang pertamo dulu nan lah kami baraka. Iya. Kalau sabalum kami baraka, kami dak mandanga kan. Iya. Ha, sabalum kami baraka, tu lah mulai kami baraka, yang kami pertamo mandanga panyakik ko dulu kolera lu. Iyalah. Cuma dek zaman itu alun ado mediasi model kini kan, misalnyo urang dak mandanga doh. Iya. Kecek urang di nagari awak se kolera ko nan jadinyo. Iya. Padahal tu kan lah keseluruhan dah. Iya. Ha, aman kolera, sudah itu tibo panyakik. Ah, kolera ko model a gejala dulu, Cik? Oh. Kan lah basobok, Cik, namo. Oh, maitam tu, oh, jari ko tu itam ka kuku, lah itam ka kuku tu dak ado ari lah tu. Tu basobok urang nan kanai itu tu, Cik? Basobok urang nan kanai itu. Kan itu kok jadi istilah lah, kayak gini, "Kolera mati lah," ah, kan kayak itu. Tu jadi buah, jadi Oh, buah. Jadi kolera ko kan ado bakecek kato buruak. Berarti dasarnyo dari panyakik tu. Dari panyakik kolera, mang iyo jahek kalau panyakik tu. Ha. Iya. Ha, jadi, lantak kolera lah, ha, kan itu sumpah lah, kayak kan. Iya. Dek karano kolera tu memang babahayo. Iya. Ha, abis itu, ado panyakik bunga pitnan namo dulu. Ha, tu tahun bara tu, Cik? Itu kiro-kiro tahun 60 ka ateh lah gitu. Iya. Ha, bunga pitnan, bunga pitnan ko babuih se sero urang kaluarnyo. Iyalah. Ha, sampai tengkorokan tu. Iya. Ha, mati. Iya. Ha. Ah, ciri-cirinyo model a sabalumnyo sampik tu, Cik? Ndak ado doh, mandadak sajo. Mandadak. Itu banyak di berbagai daerah. Banyak. Malah di, samo jo kini ko mangubua sudah kubuanyo, awak mandi jo aia angek, pakaian barandam jo aia angek. Bagitu jo pancegah dulu. Iya. Supayo jan manular, akhirnyo urang masyarakat tu disuntik di kantua-kantua di nagari. Nah, samo jo panyakik caca kini ko, emang lah takah itu jo dari dulu-dulu panyakik ko. Ah, salasai itu tibo lo panyakik SARS namonyo. Panyakik SARS ko, Jadi, tadi, panyakik raja singa lo, laki-laki. Ah, laki-laki yang kanai kan. Iyalah. Ha, itu dek karano dibawa hubungan gelap dari luar dan ke dalam, kan gitu. Ha. Dah tu tibo itu tu, dak lo tu BR kecek urang. Akhirnyo batamu, akhirnyo elok lo urang, dak? Ha, sudah itu tu, ubeknyo kalau dek urang kampuangnyo, itu tu dah dibueklah daun timbakau, tubuah lalek, tubuah urek, apo dah, turisi, kiro dioles di situ. Cuma padi dia. Iyalah. Kiro dimandian jo aia daun kunik, daun sarai, daun siriah. Itu sajo mailang.